Үтүө күнүнэн күндү мааны сахам дьоно! Бүгүн атырдьах ыйын 23 күнэ көрсүбэтэхпит балайда өр буолла, видео устубатаҕым. Тоҕо диэтэххэ, айылҕаҕа сылдьан, оттоон-мастаан, дьиэ-уот туттан, дьэ бу аҕыйах хонуктааҕыта эргийэн кэллим. Кэлэн баран, биллэн туран, бу туруктар атын-атыннара көстөр, айылҕа сылдьар турук, бэйэм бэйэҕэр үлэлии-хамсыы, айылҕаны кытта алтыһа сылдьар турук уонна бу куоракка кэлэн билигин дьону-сэргэни кытта алтыһар, дьону-сэргэни кытта үлэлэһэр, ол туруктар букатын атын-атыттар. Ол иһин киһи кэлэн баран кыратык мах бэрдэрэн ылар, ыллын даҕаны тута киирэн хаалбаккын, син биир кыра искэр хамсааһыннар баар буолаллар. Ону эн өскөтүн ылына үөрэммит буоллаххына кэбэҕэстик аһардаҕын. Бүгүн биһи икки күннэ үөрэхпит иккис күнэ буолар. Үрдээ үчүгэйдик дьарыктана сылдьабыт. Ис турук диэҥҥэ ис туругу иһиллэнии, ис туругу көрүү-истии, дьарыктаныы буола турар. Онно ордук киһи арааран көрдөҕүнэ бу дьон-сэргэ ортотугар сылдьыы диэн уонна айылҕаҕа сылдьыы диэн ити эппитим курдук тус-туһунаннар. Онно киһи өйдөөн көрөн бу айылҕаҕа сылдьыы диэн үксэ дьэ чувство эйгэтэ. Ол аата киһи билэр-көрөр эйгэтэ. Эккинэн-сииҥҥинэн, куккунан-хүргүнэн билэр-көрөр кэмиҥ, эйгэҥ. Онтон дьон-сэргэ ортотугар сылдьаҥҥынан өйүҥ холбонор, өйгүнэн алтыһаҕын. Бу өйгүн холбооҥҥун ол өй көмөтүнэн сылдьаҕын, ол иһин буоллаҕына дьон-сэргэ ортотугар куруук сырыттаххына өйүҥ наһаа күүһүрэн хаалар. Тас өйүҥ. Көрүнэр-истинэр, хонтуруоллуур, бэйэни ордук тутар, хабар, хааччахтыыр өй үрдээҕин күүһүрэн хаалар. Ол иһин бу саха киһитэ бэйэтин айылҕатын сүтэрбэт сүтэрбэтэх буоллаҕына, айылҕалаах киһи диэн өйдөбүл баар дии. Сахаларга ол аата буоллаҕына тус бэйэтин айылҕатын тута сылдьар киһи диэн. Ону уопсайынан бу ойууннааһын буоллун, удаҕан буоллун, айылҕалаах киһи буоллун, киһи бэйэтин бэйэтэ хаһан даҕаны мин оннукпун дэниэ суохтаах мин саныахпар. Бу бас баттах тыллаһыы, аһары баран этии курдук буолар. Чэ холобура, нуучча дьоно кэлэн бараннар мин ойууммун диэтэхтэринэ иһин киһи өйдүүр. Бу эдэр соҕус дьон. Онтон саха киһитэ кэлэн баран дьэ мин ойууммун, мин оннукпун, мин манныкпын диэн бэйэтин билиһиннэрэр буоллаҕына, бу хайдах эрэ оччото суох. Таһынан баран хаалбыт киһи диэн курдук киһи өйдүөн сөп. Дьон-сэргэ бэйэтэ көрөн этиэхтээх, бу киһи ойуун, бу киһи айылҕалаах киһи диэн бэйэтэ ааттыахтаах. Ону ол киһи мин оннукпун, мин манныкпын диэн аат бэринэрэ баһахаларга хайдах эрэ сүөргү соҕус, таарычча этэбин. Онтон дьэ бу айылҕалаах киһи диэн кини кимий диэн өйдөөн көрөр буоллахха, бу бэйэтин тус айылҕатын тута сылдьар киһи диэн. Кини ол айылҕата иһигэр баар. Кини бэйэтэ ураты. Кини бэйэтэ бу социум сокуоннарыгар сөп түбэһэн олорор да буоллаҕына, онно бэриммэтэх, ол хаамыытынан дьону үтүктүүнэн баран хаалбатах, бэйэтэ туһунан хайдах эрэ өйдөөх-санаалаах туһунан көрүүлээх-истиилээх, туһунан айылҕалаах диэн өйдөбүллээх. Ити хайдах арылларый? Ити оҕо эрдэххэ көҥүл сылдьыбыт буоллахха, айылҕаны кытта алтыспыт буоллахха, оччоҕуна биирдэ арыллар. Билигин ити куруук маннык сахалыы өйдөбүллэргэ киирдэхпинэ, кэпсэтэн киирэн бардахпына, мандар ууһу элбэхтик саныыбын. Мин балай даҕаны алтыспыппыт, мин балай да элбэхтик кэпсэппиппит уонна кинигэлэрин даҕаны көрбүтүм. Ону бу бэйэтин тыыннаах кэпсэтиитигэр, кинини кытта кэпсэтиигэ наһаа үчүгэйдик быһаарар. Холобура, сахалыы судургутук. Холобура, бу күрүөлэнэрбит наһаа элбээтэ диир. Күрүөлэнии диэн тугуй диэн, ол аата хааччахтаныы. Ол аата киһи Тэйэн хаалыыта, дьиэҕэ-уокка саһыыта, бүгүүтэ. Айылҕаттан холобура ардахтан тэйиитэ, хаартан куотуута, тымныыттан саһыыта, куйаастан бүгүүтэ ити барыта киһини күрүөлээн-хаһаалаан кэбиһэр. Уу, бырдаҕа бэт диэн таххыбат айылҕаҕа, уу, куйааһа бэт диэн таххыбат айылҕаҕа, уу, тымныыта бэт диэн таххыбат айылҕаҕа. Иннэ Вим Хоф диэн тыыныынан дьарыктанан элбэх рекордары олохтообут киһи баар. Это голландец. Ол киһи хайаны таххыыга, тымныыны тулуйууга элбэх аан дойду рекордарын олохтообут киһи. Кини эмиэ этэр, наһаа халыҥнык таннар буоллубут биһиги билигин диир, кыраттан даҕаны кыраттан даҕаны толлор, кыраттан даҕаны саллар буолан хааллыбыт. Ол иһин бу айылҕаттан тэйиибит күүһүрдэ диир. Айылҕабытыгар төннүөхпүтүн наада. Ол төннөрбүт диэн буоллаҕына аҥардас таххан айылҕа аһадьыы буолбатах. Оттооһун диэн холобура эмиэ арааһынайдаах. Сорох дьон уһун сайыны быһа тыраахтарга олорон баран оттоон кэллибит дииллэртэн биллэ туран оттооһун буоллаҕа дии. Ол гынан баран онно айылҕаны кытта алтыһыыта сүрдээх аҕыйах буолар. Тиритэ-хорута үлэлээһин, бу быйыл сайын дьэ үчүгэйдик тиритэ-хорута үлэлээн көрөргүт буолуо. Киһи уута баран хаалар, киһи хатар сайын үчүгэйдик үлэлээтэххэ. Онтуон организмҥын наһаа үчүгэйдик ыраастыыр. Аны буолла бу хатарга, куурарга сахалар биһи өбүгэлэрбит наһаа үчүгэй бэйэлэрэ көрүүлээхтэр, билиилээхтэр. Окко киирэн баран хайдах хамсанары, ууну кытта хайдах алтыһары, от сайын от кэмигэр, куйаас кэмигэр. Инник билиилэр, көрүүлэр мин атын омуктарга түбэһэн көрө иликпин. Атын омук киэнэ ууну элбэҕи иһиэхтээххин, күлүккэ сылдьыахтааххын, күҥҥэ көстүө суохтааххын диэн барыта хааччах, хааччахтаныы буолан хаалар, күрүөлэнии. Саха киэнэ ол төттөрүтүн аһыллыы уонна утары барыы диэн. Ууну мээнэ иһимэ, тиритэн баран тымныы ууну иһимэ, сөтүөлүү кииримэ. Олоро оҕуруу дойду дьоно итии куйаас буоллаҕына муора таһыгар сытар буоллахтарына, саха дьоно бу түүр омуктар, монголлар ууга төрүт кииримэ диэн. Чыҥыс Хаан ыйааҕар дьаһалыгар баар дии. Ыам ыйыттан алтынньыга дылы эбэлэргэ киирэр бобуллар диэн. Накаастабыла өлөрүү. Эн онно киирэҥҥэ сөтүөлүүр, сөтүөлээн чалбааттана сылдьар буоллаххына, ыланнар баскын быһан биһэллэр бүттэ. Былыргы кытаанах чыҥыс кэмнэргэ. Оннук кытаанах ыйаахтаах. Ол тоҕо оннук гынарый? Киһи туругун харыстыыр. Ньалбайан хаалар киһи уонна доруобуйата кэһиллэр. Ол иһин туругу сатаан көрүнэр буолан бу монгол сэриилэрэ монгол сэриитэ диэтэхпитинэ биһи биири өйдүөхтээхпит бу монгол сэриитигэр Сибиир омуктара бары кыттыбыттара ол иһигэр сахалар эмиэ ол дьону барытын түмэн бу туруктарын наһаа бөҕөргөтөн дэлэҕэ даҕаны ыйы быһа ат үрдүгэр сылдьыахтара да хайа бу мөлтөх туруктаах киһи оннук тулуйан сылдьыай ити тувинецтэр буоллун ити хакастар буоллун ити буряттар буоллун ити эбэҥкилэр буоллун бу биһи сахалар онтон даҕаны атын омуктар бу Сибиир омуктарын барытын хомуйан билиҥҥи СВО курдук бары түмсүбүтүнэн дьэ ол арҕаа диэки илин диэки айаннааннар сылдьыбыт кэмнэрдээх буоллахтара. Ону мин ол политикатын өттүн таарыйбаппын, мин бу туруктарын көрөбүн. Хайдахтаах курдук күүстээх туруктаах буоланнар, дьаныардаах буоланнар, тулуурдаах буоланнар кинилэр бу күүстээх сэриини тэрийбиттэрий диэн. Туругу наһаа үчүгэйдик билэллэр эбит. Киһи хайдах туруктаах буоларын. Билигин буоллаҕына биһи наһаа мөлтөөтүбүт, ол иһин ыарыы күннэтэ дэлэйэн иһэр. Бастатан туран, саахар наһаа элбээтэ, саахарнай диабет. Ону өйдөөн көрүөхпүтүн наада, туохтан үөскүүрүй бу? Дуоһуйуу уһуоҕуттан, астыныы уһуоҕуттан. Наһаа сыалы-соругу өрө тутан биһэн баран күүрэн хаалыыттан. Бу киһи өрөһөтө күүрэн хаалар. Оччоҕуна ноор күүрэн, таал кырыыланан киһи ити эмиэ сахалар бу тылбыт наһаа үчүгэйдик этэрэ үөһэ туолбут, таала кырыыламмыт диэн, ноору кытааппыт, хайҕахтаах хара быаргын сымнат диэн. Ити аата киһи уорганнара хайдах буоларын наһаа үчүгэйдик билэллэр эбит эмиэ. Нохтолоох тойон сүрэххин арый диэн. Киһи тугу да кэрэхсээбэт, наһаа деловой барыта олох маннык быыбар буолуохтаах, оннук гыныахтаахпыт, маны оҥоруохтаахпыт диэн аҥардас онон эрэ баран хааллаҕына биллэн туран, күүрэн хаалар. Ону кыайан һымнаабаппыт. Кыайан һымнаабакка ыарыыга тиэрдэн кэбиһэбит. Ол иһин билин сахарнай диабет наһаа элбээтэ. Аны инсульт. Инсульт наһаа элбээтэ. Тымыр кыараан хаалыыта. Тымыр тулуйбат буолуута. Тоҕо диэтэххэ тыыныы суох. Салгын куппут наһаа мөлтөөтө. Салгын кут диэн уустугурда сатаабакка, бу салгын кутуллан киириитэ буолар киһиэхэ. Хааҥҥар кислород төһө баара, ону этэллэр. Дириҥник тыыныы, чычаастык тыыныы, араастаан тыыныы көрүҥнэрэ бу киһи билиҥҥи үйэҕэ хайаан даҕаны ону баһылыахтаах иһинэн тыыныы, көхсүнэн тыыныы, ойоҕоһунан тыыныы, түөһүнэн тыыныы. Бу маны барытын киһи ис былчыҥнара күүстээх ис былчыҥнара хатаан күүрэр уонна хатаан сымныыр буоллахтарына итини барытын киһи баһылыыр. Онтон айылҕа биэрбитинэн таах билигин бэйэтин дьаалатынан ыытан кэбиһэн баран сылдьар буоллахпытына биһи наһаа күүскэ оҕустарабыт. Ол иһин этэ сатыыбын духовнай культура диэн киириэхтээх. Билигин ол аата киһи хас биирдии киһи бэйэтин бэйэтэ көрүнэ үөрэниэхтээх. Син биир массыынаны көрүнэрбит курдук, син биир дьиэни-уоту көрүнэрбит курдук, бу эппитин-сииммитин биһи хайаан да көрө сылдьыахтаахпыт. Кыылбытын хайаан да уһугуннара сылдьыахтаахпыт. Өйбүтүн-санаабытын арыый даҕаны үүннээн-тэһииннээн эмиэ көрө-истэ сылдьыахтаахпыт. Оҕону эмиэ ол курдук ол культураҕа, духовнай культураҕа иитэн үөрэтиэхтээхпит. Оччоҕуна эрэ биһи оҕолорбутун кытта най ыытан биһэбит, дьаалатынан ыытан биһэбит. Оҕону кытта бодьуустаһыахпытын баҕарбаппыт, инньэ гынан билигин оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн ыарыһах буолан улааталлар. Наһаа аһааннар, кыайан утуйбат буоланнар, уулара кэһиллэн хаалан, түүн үскэ дылы телефон көрөн баран сарсыарда күн ортотугар дылы утуйан бу манна гормональнай систиэмэ кэһиллиитэ диэн буолар буоллаҕа диэн. Төрөппүт наадыйбат оҕо утуйдун диир. Төрөппүт дьиҥинэн манна көрөн-истэн режимин тутуһуннарыахтаах этэ. Бу оҕолор сайын биһи быйыл сайын илдьэ сылдьан окко сылдьан, тыаҕа сылдьан, үлэҕэ сылдьан киһи көрөр эрэ хайдах курдук аһыыр буолалларый, хайдах курдук эттэрэ-сииннэрэ уһуктан кэлэрий, күн уотун иҥэринэллэрий, кубаххай бэйэлэрэ күн уотун иҥэринэн олох букатын атын дьон буолаллар баһайын устата. Ону сүрэҕэлдьиибит, оҕолорбутун ханна эрэ соҕуруу ыытан кэбиһэбит, онно тиийэн эмиэ сыталлар, ханна эрэ кола ылан иһэ-иһэ, туох эрэ бургер сии-сии сылдьаллар, онтук биллэн туран охсуулаах буолла. Доруобуйаны көрүнэ үөрэниэхтээхпит, билигин тыын былдьаһык кэмэ. Тыын былдьаһык кэмэ диэн ол аата дьону аҕыйатар кэм. Хоруйан элбэх технологияны арыйан дьону аччатар кэм. Араас сэриилэри тардан дьону аччатар кэм, хоруйан буола турар. Ону өйдөөмү биһи харыстана үөрэниэхтээхпит. Бэйэбитин харыстана, оҕолорбутун харыстыы, дьоммутун-сэргэбитин харыстыы, норуоппутун харыстыы үөрэниэхтээхпит. Онно аан бастатан туран бастаан бэйэбитин көрүнэ үөрэниэхтээхпит. Ити ыарыылартан. Аны деменция диэн элбээтэ, түөһэйии элбээтэ. Тоҕо оннук буоларый? Тоҕо диэтэххэ уйулҕабыт Ол аата нууччалыы эттэххэ психическэй систиэмэбит биһиэнэ, психикабыт наһаа күүстээх нагрузкаҕа сылдьар. Сүрдээх элбэх информацияны ылар. Кыайан сынньаммаппыт, кыайан турукка киирбэппит, кыайан ыллаабаппыт, кыайан үҥкүүлээбэппит, кыайан оһуохайдаабаппыт. Бэл диэтэр оһуохайбытын ыламмыт биһи оонньуу, көр, күлүү курдук оҥорон кэбистибит. Турукка киирэммит күрэхтэһии оҥорон кэбистибит. Ыһыахха кэллэххэ быйыл Мэҥэ Хаҥалас ыһыаҕар сылдьыбыппыт. Бу көннөрү оһуохайдыыр хайдары бобуулаах курдук буолан хаалар, дьону аралдьытар, программаны кэһэр. Көннөрү оһуохайдыыр, мустан баран көннөрү оһуохайдыыр. Онно микрофоннаах дьоннор хаһыытыы тураллар, бүтүҥ да бүтүҥ диэбит курдук. Эп буолуо, дьону аралдьытан бүтүҥ. Манна кэлэн билин программа быһыытынан бу буолуохтаах, программа быһыытынан ити буолуохтаах. Ити күрэхтэһии, ити викторина, ити туох. Дьиҥ турукка киирэн, дьиҥ бу киһи бэйэтин арыйан, холкутаан, ис Дьиҥ бэйэтинэн буолан, ол өйү ыыттаххына эрэ буолар. Ол эйгэ сүтэн хаалла. Ол иһин дьэ бу биһи үөрэхтэрбитигэр, дьарыктарбытыгар оннук киирэммит, холкутаа сынньанан, үрдээх, күүстээх ыраастаныы, нууччалыы эттэххэ, психологическая разгрузка диэн буолуохтаах. Ону биһиги саха дьоно бэйэбит сатыы үөрэниэхтээхпит, сатыыр буолуохтаахпыт. Үрдээх эппит тыыммыт дьоннор дьоннор бааллар уонна ис турук диэн эйгэҕэ киирдэххэ иҥнэн хаалаллар. Кыайан киирбэттэр, кыайан арыллыбаттар, кэтии-маныы олороллор. Тугу да итэҕэйбэт, итэҕэл суох, кимиэхэ да итэҕэйбэт. Инньэ гынан буоллаҕына хайда эрэ көҥүл суох буолан хаалар. Бу деменция диэн, түһэйии диэн наһаа элбэҕи эргитэн толкуйдааһынтан уонна ис кутталтан таххар. Өлөртөн куттаналлар дьон. Ыалдьартан куттаналлар. Оттон инчэҕэй эттээх, били этэргэ дылы сыа киһи сылайар эт киһи элэйэр диэн. Арааһынай били биир эмээххин эппитин курдук сүрүн оҕолоруттан оннооҕор эһэ арҕаҕар киирээри гыннаҕына ыптарыйар диэн эппиттээҕин истибитим. Ол аата уларыйыылар буолаллар, киһи этигэр-сиинигэр киһи ыалдьан ылар, киһи мөлтөөн ылар. Ол кэмнэри эмэ-томо да суох киһиттэн наһаа элбэх баат игин испэккэ эрэ киһи аһарда үөрэниэхтээх буоллаҕа дии. Оччоҕуна организмын күүһүнэн мобилизациялыыгын, хомуйаҕын. Оччоҕуна организмын бэйэтин бэйэтэ көрүнэ үөрэнэр. Инньэ гымматахха наар бэлэмҥэ үөрэнэн хааллаҕына кыаммат буолан хаалар. Оттон уустук кэмнэр кэллэхтэрин хайдах буолабытый биһиги? Билигин бу үчүгэй нус-хас олоххо олороммут, ону тулуйбат, ону уйбат буоллахпытына. Ол гынан баран ини биир кистэлэҥнээх нус-хас олох бу киһи уйулҕатын өттүгэр быдан улахан охсуулаах буолар. Оттон тыыннаах буолар туһугар өрө мөхсөр сылдьар киһин кини быдан бу уйулҕатын өттө быдан тулуурдаах уонна хайдах эрэ чэпчэкитик ылынар буолар. Ини бэйэҕит чэ толкуйдаан көрүҥ. Ити курдук, ити өйдөөн көрдүбүт, сахарнай диабет диэн дуоһуйуу уһуоҕуттан, астыныы уһуоҕуттан, киһи кыайан холкутаабатыттан, наар күүрэ сылдьарыттан, көхсүбүт күүрэн хаалар, бу сиспит күүрэн хаалар, быччыҥнарбыт күүрэн хааллар, ону бара сатаан массажтата сатыыбыт, онтукпут буоллаҕына аҥардас массаж туһалаабат. Киһи ис-иһиттэн бэйэтэ холкутуон наада. Ис-иһиттэн бэйэтэ дуоһуйуон наада. Ону били критичное мышление диэн наһаа күүскэ киирэн хаалла. Ити киһи сыыһа этэр, ити киһи инник гынар. Ол дьон сыыһа оҥороллор. Дии-дии ис-истэн маннык кыйахана наһаа чугастык ылына сылдьар буоллаххына, этиэ уохтааххын диэн буолбатах. Холкутук ылыныахтаах. Искэр холкутук ылыныах. Ис холкутурук, өссө төгүл этэбин, ис холкутурук уонна тас дьайыы диэннэр букатын атын атыттар. Өп, инсульт. Инсульт бу ханааны наһаа тутууттан, ханаҥа баттатыыттан уонна тыыммат буолууттан. Үксэ тыыммат уонна организмҥа нагрузка биэрбэт буолууттан. Киһи сүрэҕэ хайаан даҕаны күүскэ тэбэн ылыахтаах. Ол күүскэ тэбэн ыллаҕына, холобура, эн кылгас дистанцияҕа сүүрэн бараҥҥын өй-мэй буолаҥҥын таах тэмтээкэйдии сылдьар буоллаххына, ол аата туругум мөлтөх. Бу мырааҥҥа, холобура, түргэн оҕус темпанан киһи, чэ, холобура, бу мин алтуончалаах киһи хайаан да тахсыахтаахпын. Ону тулуйар буолуохтаахпын. Аҕылыыр кэммэр ону мин тымырдарым уйуохтаахтар. Оттон аҥардас олоппостон туран баран онно аҕылыыр буоллахха баата улахан сигнал. Ону көрүнэ үөрэниэхтээх киһи. Ону түөһэйии диэн. Түөһэйии деменция. Бу санааны наһаа тутан кэбиһии, куттаныы. Киһи манна бу орто дойдуга куруук кэлбит курдук сананымыан наада. Син биир быстах кэлэн ааһабыт. Мутугунан быраҕар муҥур үөйэн, түннүгүнэн чыычаах кэлэн элэс гынан ааһарын курдук быстах кэмҥэ бу олоҕу кэлэммит амсайан ааһабыт. Ону куруук кэлбит дьон курдук арҕаалары түктэммит дьон оһун да оҥоһун, тэрин да тэрин буоларбыт дьиҥинэн муһаха дьонугар наһаа бассыбат. Бу сиргэ-дойдуга кэлэн аатыран-сураҕыран, дьэ онно бэйэни биллэрэн ааһыы диэн эмиэ. Бу сахаҕа соччо сөп түбэспэт. Былыр сахалар биллиилээх-көстүүлээх дьон буоллахтарына, бэл диэтэр, ханна көмүллүбүттэрин биллибэт гына суох гынан иһэллэр эбит. Киһини аймаабатыннар, киһини киһи аатын-суолун былаах оҥостубатыннар диэн, нус-хас сырытыннардыннар диэн бүтэн хаалаллар эбит. Кэллэ олордо уонна бүтэн хаалла, бүтэн хаалла. Ити курдук, онон этэҥҥэ буолуҥ, көрүнэ үөрэниҥ, дьарыктаныҥ, хайдахтаах да кэмнэр кэлбиттэрин иһин киһи иһин биир бу олоххо тардыһыыта, олоҕу кэрэхсээһинэ, олоҕу дьиктиргээһинэ күүстээх буолуохтаах. Онон иннибит диэки баран иһиэҕиҥ.